Wal hadirat rahimakumullah. Menikah acara selanjutnya, yaitu ceramah agama, yang mana hal ini akan disampaikan langsung oleh Al-Mukarram Kiai Haji Zuhair Mahrus Abdul Malik Baidawi, Pondok Pesantren Al-Ihsan Jerangoan Omben Sampang. Kepada beliau, falyatafaddal masykura. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا، لبيك يا من دلنا وهدانا. وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، حضرة المكرمين، para masyayikh, para asatid, para hadirin hadirat kaum muslimin sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng secara langsung pamator karna nèka ampon cokop malem èngghi. Karna ghellâ' ampon padâ ngèdingngaghi sakonè' bânnya' nasehat èngghi. Coma kaulâ namba'ana sakonè' saos. Ngèrèng sè palèng otama kaulâ sadhâjâ mojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng kaulâ sadhâjâ padâ mojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna tadâ' kita melangkahkan kaki, karna tadâ' kita atèngka dâ' ka tempat ka'dinto, nèka tadâ' laèn karna undangan bân karep dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èsebbhut sareng bânnya' ulama, di antarana Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad èsebbhuttaghi, ketika bâdâ orèng atèngka entar dâ' ka sèttong tempat, atau karep untuk alakon apa'a saos. Wabil khusus kalakowan-kalakowan sè saè, nèka tadâ' laèn kèng ajunan Allah sè ngondang, ajunan Allah sè manggil. Coma beragam orèng memenuhi panggilna ajunan Allah. Acem-macem bentun, kadhâng bâdâ orèng èondang tapè ta' hadir. Bâdâ tor kadhâng lakar la ta' èondang sakalè sareng ajunan Allah. Mangkana Al-Imamul Haddad sampè' nyebbhut, nèka sè èsebbhut ba'is, dorongan untuk alako kabhâghusân. Bahkan èsebbhut sareng Imam Haddad nèka termasuk jundun min junudillah, tentara dâri tentarana ajunanèpon Allah. Dhâddhi can ghellâ' mon abâ' ghi' bisa entar ka tempat-tempat sè saè, ngèrèng pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah. Karna nèka sèttong kasempadhân karep bhâghus dâri ajunanèpon Allah untuk abâ' bisa pol-kompol è tempat sè saè. Pon, sè nomer duwâ', ngèrèng jhâ' loppaèn untuk abâ' salalu mojhi sokkor, maca shalawat dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Karna lahirra ajunan Rasulullah nèka hakèkaddhâ lahirra rahmaddhâ ajunan Allah. Lahirra ajunan Rasulullah nèka lahirra aghâmana ajunanèpon Allah. Lahèrra ajunan Rasulullah nèka hakèkaddhâ lahèrra pangennalla abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah. Lèbât rahmat, lèbât èotossa Ghustè Kanjeng Nabi nèka dhâddhi rahmat dâ' ka alam sadhâjâ. Sesuai kalabân dhâbuna Ghustè Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dhâddhi ngèrèng, jhâ' sampè' bâdâ sèttong bâkto kecuali abâ' maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para rabu sè samè molja, kalabân singkat bân sacara langsung pamator, abâli polè can ghellâ', mangkèn kaulâ sadhâjâ akompol è dhâlem tempat sè sanget molja. Akompol è dhâlem tempat sè insyaallah malar moghâ èdhâddhiyâghinâ cateddhân amal-amal ibadah sè makbul, sè ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ka'dinto tamaso' tempat-tempat sè mustajab, tempat-tempat èkabullaghinâ du'a, tempat-tempat sè istijabah untuk mabânnya' adu'a. Mangkana sareng ulama èanjurkan ketika kita entar dâ' ka sèttong tempat, ghâlânon-ghâlânon syarè'at, mon kèna bânta hokom syarè'at, jangankan parkara sè saè, jangankan parkara-parkara sè molja, parkara mobâ kor teppa' niyaddhâ nèka ollè ghânjhârân. Adhâ'âr, adhâ'âr napa hokom asalla? Mobâ. Ta' èghânjhâr ghi' ta' dhusa ta' alako. Terserah. Tapè ketika èniyaddhi niyat sè saè, maka ollè ghânjhârân makè rèng adhâ'âr. Asarèn, padâ kalakowan mobâ. Kèng mon èniyat sè teppa' nèka dhâddhi ghânjhârân. Setiap hokom sè asalla mobâ, kor niyaddhin pateppa' nèka dhâddhi amalan ghânjhârân. Mangkana kaulâ serrèng madhâpa' bahwa bâdâ sèttong ongkabhân, tèdhungnga atau asarèna orèng alèm nèka lebbi molja dibandingkan napa? Ibadana orèng budhu. Ghâlânon, sacara akal mè' pas bâdâ orèng tèdhung molja'an dâri orèng sè ibadah abhâjâng, ta' bu-ambu misalla. Mangkèn parhatèyaghi. Ghâlânon, para ulama, para ulama manabi asarèn ta' akadhi bâ'-abâ'ân, ghi. Mon ulama asarèn bhândhingan bâ'-abâ'ân sè kapan tèdhungan tinggal nyabâ' cèthak ka bhântal ngèdhâ langsung. Ghâlânon ulama ta' èngan nèka. Tapè ulama ketika asarèn mondhut wudu kaadâ'. Sebelum awudu, bâdâ sè asolat sonnat, bâdâ sè adzikir, bâdâ sè acem-macem. Maca tasbih, maca tahmid, maca tahlil. Bân samacemma dâri bânnya'-bânnya' dzikir. Ghi' èbhârengngin sebelum asarèn, aniyat, niyat sè teppa'. "Ya Allah, abdhina asarèn malè dhâggi' bisa qiyamul lail. Ya Allah, abdhina asarèna malè dhâggi', abdhina ta' ngantok sè jâgâ'â malem." Masang niyat-niyat sè bhâghus. Bahkan èsebbhuttaghi dâlem sèttong riwayat, mon bâdâ orèng tèdhung aniyat qiyamul lail, ternyata orèng ghellâ' talambâs. Taniyat ketika tèdhung malem, abdhina tèdhungnga awwal malè dhâggi' bisa atahajjud. Ternyata talambâs ka sobbhu, bânnè sobbhun sè talambâs, ghi. Talambâs ka sobbhu, ta' sempat qiyamul lail, maka nèka ècatet qiyamul lail, ècatet atahajjud samaleman. Tiap detik ècatet ghânjhârân sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kor teppa' niyat. Asarèna ollè ghânjhârân. Ghâlânon ibadana orèng budhu dâ' napa? Padâ onèng sadhâjâ, insyaallah. Dâlem Zubat ampon jelas, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap orèng sè lako ibadah tanpa berdasarkan ilmu, maka nèka amal ibadana mardud, ta' ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, èjellassaghi sareng Al-Imamul Haddad dalam sebagian kitab, ibadana orèng sè ta' andi' ilmu nèka mudarrata lebbi rajâ abâli ka orèng ghellâ' dibandingkan kamaslahatna. Mangkana ongkabhân nèka patot sesuai, tèdhungnga atau asarèna orèng alèm nèka lebbi utama dibandingkan napa? Ibadana orèng budhu. Pon, kita pahami dâri ka'dinto sakèng pentingnga niyat. Mangkana èsampayaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Dhâbuna Imam Syafi'i, "Innamal a'malu." Nafsèrèn hadis ka'dinto, "Ai innama sihhatul a'mal binniyat." Kadhâng ghâlânon bânnya' orèng toju' ajhâm-ajhâm è masjid, Tapè kalowar dâri masjid ta' ollè ghânjhârân tekka'a sakonè' pon. Toju' ajhâm-majhâm è masjid, saarè kadhâng ta' kalowar sakalè dâri masjid, tapè ta' ollè ghânjhârân napa. Bhidhâ bân olama, lèngghi samennit, 2 mennit, 5 mennit, sampè' 10 mennit, kalowar nyambi ghânjhârân sè bânnya'. Anapa? Karna aniyat i'tikaf. La dhâddhi ngèrèng, è parkompolan akadhi ka'dinto pasang niyat sè saè. Pasang niyat-niyat sè saè. Mon ghi' bisa'a èkaniyat-niyatin. Mon ghi' bisa niyat, niyatin. Niyat nyambhungnga bân ghuru. Niyat menghadirkan, napa, hadir dâ' ka majelis-majelis ilmu. Niyat, napa, along-polonga nyambhungnga bhâlâ bân saterrossa. Niyat pabânnya'. Karna nèka dhâddhi amal ibadah. Paham, èngghi? Pon, abâli polè can ghellâ'. Pertemuan akadhi ka'dinto termasuk tempat-tempat sè mustajab. Tempat-tempat sè mustajab. Ghellânon, para rabu sè samè molja, istijabatud du'a. Èkatarèmana atau èsambhâdhânna du'a nèka tor kadhâng bânnya' faktor. Tapè alal mukhtasar, secara ringkas, palèng ceppeddhâ du'a èkatarèma sareng ajunan èpon Allah bâdâ tello' faktor. Bâdâ tello' sabâb. Napa sè tello'? Sè partama, dhâbuna olama, tor kadhâng du'a rè ceppet èkatarèma sareng ajunan Allah asebâb tempat. Asebâb tempat. Tempaddhâ molja. Kennengnganna molja. Ketika kita adu'a è tempat sè molja, tempat sè ghântheng sè saè, maka ka'dinto dhâddhi sabâb kaceppeddhâ èkatarèma du'a ghellâ'. Nèka èajhârin è dâlem Al-Qur'an. Nèka èajhârin è dâlem Al-Qur'an. Bânnè masalah urusan bid'ah. Ghellânon mangkana kita dianjurkan manabi, insyaallah, è Tarim bân è samacemma è ka'dinto bâdâ. Bâdâ biyasana paninggalan ka'dinto tempaddhâ ulama nèka lambâ' asolat è ka'dinto. Dianjurkan untuk adu'a è tempat-tempat sè saè ghellâ'. Nèka èajhârin bân Al-Qur'an. Tèngalè è dâlem sèttong ayat sè nyarèta'aghi tentang Nabi Zakaria. Ketika marèksanè dâ' ka Siti Maryam, bâdâ dhâ'ârân, ètanya'aghi, "Dâri dimma kakanan rèya?" "Arèya dâri ajunan Allah." Sareng Siti Maryam, oh, Nabi Zakaria onèng, arèya Siti Maryam bânnè orèng biyasa, tapè orèng wali. Napa dhâbuna ayat ghellâ'? "Fada'a Zakaria huna, fada'a, hunalika da'a Zakaria." È tempaddhâ Siti Maryam ghellâ', Nabi Zakaria adu'a dâ' ka ajunan Allah nyo'on pottra. Karna onèng arèya kennengnganna orèng bhâghus, arèya kennengnganna orèng saè. Nabi Zakaria adu'a è mihrab tempaddhâ Siti Maryam. Bi' Ghustè Allah èsambhâdhâni du'ana èparèngè pottra Nabi Yahya alaihissalam. Nèka sèttong, akadhi napa can ghellâ' tempat-tempat sè saè, tempat-tempat sè biyasa ètempatin orèng alèm, atau secara umum akadhi Mekkah, Madinah, atau manabi è Mekkah biyasana bâdâ sè èkoca' multazam. Multazam, è antarana labâng Ka'bah bân Hajar Aswad nèka multazam, du'a pas ètarèma. Bâdâ è Madinah nyamana Raudhah. "Ma baina mimbari wa baiti raudhah min riyadil jannah," dhâbuna Kanjeng Nabi. È antarana tang mimbar bân tang roma arèya raudhah dâri kebbunan, dâri kebbunan sowarghâ. Dhâbuna ulama, dhimèn bâkto ghulâ sareng bâbâ ka'dissa', dhâbuna bâbâ sebbhut, "Cong, arèya nyamaè raudhah, arèya," dhâbuna ulama bânnya' pendapat. Bâdâ sè ngoca' arèya koca' raudhah karna lambâ' sowarghâ tomanna sabâ' è jârèya. Bâdâ arèya koca' raudhah polana loros bân sowarghâ. Arèya bâdâ sè ngoca' raudhah, arèya karna du'a istijabah è tempat rèya. Dhâddhi, du'a istijabah tor kadhâng karna dâri tempat. Sè nomer duwâ' tor kadhâng faktor bâkto. Du'a èsambhâdhâni, ceppet èsambhâdhâni sareng ajunan Allah nèka tor kadhâng asebâb bâkto. Bâktona mustajab. Èngan bilâ? Èngan sapertello' akhèr dâri malem. "Innallaha yanzilu ila sama'id dunya wa yunadi, hal min mustaghfir?" Dâlem Maulid Dibai èsebbhuttaghi. Bân malem Ghustè Allah manggil dâ' ka kabulâna, "Ayo, ayo," setiap maso' sapertello' akhèr malem, Ghustè Allah manggil, "Ayo, tang kabulâ, pola bâdâ sè mènta'a sapora, Ayo pola bâdâ sè andi' hajat ka sèngko', jâgâ pènto satèya. Nèka bâkto-bâkto sè mustajab. Bahkan èsebbhuttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi dalam sebagian riwayat, "Mon bâ'na ngèdhing è partengnga malem monyèna kottagghâ ajâm, maka bâ'na dhuli adu'a, karna rowa nèngalè malaèkat toron è attas langngè'." Mon tengnga malem ngèdhing monyèna ajâm akothak, dhuli adu'a bi' Ghustè Kanjeng Nabi, karna nèngalè malaèkat toron è attas langngè'. Di antarana bâkto-bâkto sè istijabah, èngghi ka'dinto bâkto ojhân. Bâkto ojhân. Tapè tor kadhâng orèng ketika toron ojhân sossa, ghi. Mon toron ojhân sossa. Adhu la ojhân, terutama mon andi' acara. Pakè anu kadhâng, pakè napa nyamana? Tokang sarang, ghi malè ta' ojhân. Allahu a'lam, mungkin kaulâ mèreng kabhâr dhimèn dhâbuna manabi almarhum Kiai Haji Abdul Malik dhimèn ta' kasokan untuk nyarang mon ojhân, mon acara. Karna ojhân rahmat. Allahu a'lam bhender napa bhunten, èngghi. Karna ojhân rahmat, bân è bâkto ojhân nèka termasuk du'a sè mustajab. Du'a sè mustajab è bâkto ojhân. Mon ojhân pabânnya' adu'a dâ' ka Ghustè Allah. Ghustè Allah. Ghi di antarana akadhi mangkèn nèka perkompolan-perkompolan sè saè. Bahkan èsebbhuttaghi sareng ajunan Allah dalam sebagian hadis qudsi. Perkompolan akadhi ka'dinto bisa dhâddhi sebab èkatola'an bâlâ. Sebab dhâddhi èkatola'an bâlâ. Bahkan dhâbuna Ghustè Allah dalam sebagian ayat qudsi, hadis qudsi, "Engko' tor kadhâng andi' keinginan untuk matoron bâlâ dâ' ka ommat. Engko' tor kadhâng andi' keinginan untuk matoron bâlâ dâ' ka ommat. Tapè ketika engko' matorona ajhelling orèng, ajhelling ommat arèya salèng apolong karna sèngko'. Apol-kompol karna sèngko', apol-kompol kèng karna sèngko', engko' ta' dhâddhi sè matorona bâlâ." Allahumma amin. Ter dhâddhi panola'an bâlâ, ghi. Karna mangkèn nèka ampon dâpa' ka zaman sè èdhâbuin sareng Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Dhâddhi sèttong tempo, Sayyidina Anas, khadimun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas setelah wafat Ghustè Kanjeng Nabi, namoy dâ' ka Siti Aisyah asareng sebagian sahabat. Sayyidina Anas marèksanè, "Ya Ummah, adhu Ummul Mukminin, Sayyidah Aisyah, hadditsini 'aniz zalzalah." Ngèrèng carèta'aghi napa sebab terjadinya gempa, napa terjadinya bencana alam nèka sebabba napa? Carèta'aghi. Carèta'aghi sebab toron bâlâna Ghustè Allah, "Hadditsini 'aniz zalzalah." Èjâwâb sareng Sayyidah Aisyah, "Ya Anas, mon engko' ngabâlâ sebab carèta, ngabâlâ sebab ka kakè, kakè ta' kèra odi' tennang, tèdung ta' kèra ngèdhâ, matè dâlem kabâdâ'ân ruwet. Hadditsini ya Ummah, tinggal ta' napa carèta'aghi napa sebabbhâ. Mè' pas bisa Ghustè Allah noronnaghi gempa bumi, longsor bân samacemma. Tinggal ngèrèng kaulâ terro onènga napa sebabbhâ." "Ya Anas," dhâbuna Sayyidah Aisyah, "Ya Anas, kèdingngaghi, yâ. Toron bâlâna ajunan Allah dâ' ka bhumè rèya partama, mon la bânnya' orèng binè' ta' andi' todus, Anas. Mon la bânnya' orèng binè' ta' andi' todus, auratta èombâr è tempat umum. Anas, kataowèn, yâ, Ghustè Allah andi' hijab è attas langngè'. Sè è dimma mon orèng binè' mokka' kahormatanna, mokka' aurat è tempat umum, wallah, demi Allah, orèng binè' ghellâ' mokka' hijab sè èghâbây bân Ghustè Allah, sè onto' ngalangè toronna bâlâ dâ' ka bhumè." Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', Anas, kèdingngè, yâ, mon la bânnya' orèng binè' arè adhândhân bânnè onto' lakèna, adhândhân anya' ro'oman, kalowar ma'lè èsèyom, èjhelling bân orèng lakè' bânnè mahramma. Sènga', Anas, orèng binè' model nganjiyâ, mènnya' sè èangghuy, beddhâ' sè èkadhândhân ghellâ', ajârèya paghi' bhâkal dhâddhiyâ apoy naraka sè ngello'a ka orèng binè' ghellâ'. Sè nomer tello', dhâbuna Sayyidah Aisyah, "Anas, dântè' iyâ toronna bâlâna Ghustè Allah, Mon la bânnya' orèng andi' lakè, orèng andi' binè, tapè pagghun lebur azina. Tapè pagghun lebur azina. Mon la bânnya' orèng ta' andi' todus, azina sacara terang-terangan. Bânnya' napa bhunten? La ilaha illallah. Sè nomer tello' Anas, nomer empa' bân nomer lèma', dântè' toron adâbbhâ Ghustè Allah, mon la bânnya' orèng bu'-mabu'ân, mon la bânnya' orèng bu'-mabu'ân, nom-ènoman khamar, nyabu'. Sè terakhir dântè' Anas, mon la bânnya' orkes-orkes. Mon la bânnya' orèng-orèng aghet-joghet è attassa pangghung, dântè' toron bâlâ'ân Ghustè Allah, yâ. Ghâlânon, dâri lèma' hal ka'dinto ampon terjadi napa bhunten mangkèn? Insyaallah la bânnya' terjadi. Dhâddhi, seandainya lagghu' du malem Ghustè Allah noronnaghi bâlâ', sèra sè sala? Ghi' jhâ' sala'aghi sèra. Ghâlânon, Bu, Pak. Ghâlânon, mon ma'siyat èkalako kadhibi', tek-ngètek, nèka bâlâ'ân toron ka orèng sè alako ma'siyat ghellâ'. Tapè, mon ma'siyat èkalako sacara terang-terangan, bân adâ' orèng sè negor, ghâlânon bâlâ'ân Ghustè Allah ta' kèra nèngalè sèra. Ta' sè alèm, ta' sè ahli ibadah, ta' sè soghi, èperrè kabbhi. Mon kèng padâ neng-enneng kabbhi, ta' paduli dâ' ka bâdâna ma'siyat. Bahkan Ghustè Allah asompa dâlem Al-Qur'an. Pèrengngin. Ghustè Allah asompa dâlem Al-Qur'an, "Wal 'asri." Demi bâkto asar. Bâdâ ulama sè ma'naè wal 'asri demi bâkto asar. Bânnya' tafsiran. Tapè di antarana wal 'asri demi bâkto asar, dhâbuna Ghustè Allah. "Innal insana lafi khusr." Songghuna manossa pastè bâdâ è dâlem karogiyân. Pastè al lil insan, innal insan, al dhâbuna ulama, al di antara nèka napa faedah istighraq, pukul rata. Kor ghi' anyama'a manossa, kor ghi' anyama'a manossa, ghâlânon, ta' sè soghi, ta' sè mèskèn. Innal insana, al lil istighraq. Pokon ghi' anyama'a manossa. Innal insana lafi khusr. Pastè bâdâ dâlem karogiyân, dhâbuna Ghustè Allah. Pastè bhâkal calaka. Ghâlânon, hatta sè kèyaè, hatta sè kèyaè. Kor ghi' anyama'a manossa, pastè bhâkal rogiyâ, pastè bhâkal calaka. "Illalladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasau bil haq." Kecuali, dhâbuna Ghustè Allah, mon orèng ghellâ' memenuhi tiga syarat rèya, maka orèng ghellâ' salamet dâri karogiyân, salamet dâri kecelakaan. Napa tello' syarat nèka? Pertama, illalladzina amanu. Illalladzina amanu. Sè pertama harus andi' Insyaallah sè hadir orèng sè iman, ghi. Tapè ta' cokop iman ghâlânon, bânnè iman bil lisan faqat. Bânnè iman kalabân lèsan to', iyâ engko' parcajâ ka Ghustè Allah. Tapè urusan rejekkè, abâ' ghi' ragu-ragu ka Ghustè Allah. Ghi. Tapè urusan rejekkè, abâ' ghi' bimbang ka Ghustè Allah. Buktèna napa? Ghi bânnya' buktèna, ghi. Di antarana mangkèn pondhuk, madrasah, mon la ta' alebel formal nèka ta' èkendhâ'in. Anapa? Karena adâ' ijazana. Untuk napa? Mon ta' andi' ijazah, ma' kè ta' bisa alako, ma' kè. Ghi. Mon pas èpakanè kètab malolo, pas èpakakana kètab kapan la rajâ. Ghi. Ta' sala, nabâng ijazah ta' sala. Kèng jhâ' pangadâ'ân dâri urusan aghâmana. Kadhâng bânnya' ghâlânon, bânnya' orèng termakan oleh propaganda Barat. Pa', Bu, para hadirin sè samè molja. Ghâlânon, molaè lambâ' Islam dâri zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mennang alabân orèng kafir. Mennang alabâni orèng kafir. Sampè' èterrossaghi zamanna sahabat, Wallahil azim, mereka mennang bânnè kèng karna bânnya'an jumlah. Bânnè kèng karna bânnya'an, kèng karna tegghuna iman, kowadhâ persatuan. Tèngalè è Perang Badar, tèngalè è Perang Uhud. Sanapa jumlana orèng Islam, sanapa jumlana orèng kafir. Tapè sèra sè memenangkan peperangan? Orèng Islam. Jhâu kacèka. Islam molaè lambâ' èghempor, bânnè coma mangkèn. Molaè lambâ' dâri zamanna Kanjeng Nabi Islam èperrangè. Coba dikerdilkan, coba èpatadâ'â, coba èpaancora Islam, èterrossaghi zamanna sahabat, èterrossaghi zamanna tabi'in, terros ka bâbâna, sampè' pernah terjadi perang salib. È Spanyol lambâ', tempat pengarang kitab Alfiyah, èserrang bân orèng kafir, sampè' kitab-kitab èbuwâng, orèng Islam èbantai. Mangkèn, sampè' dhâddhi mangkèn, Palestina èbom, tapè Islam èserrang secara zahir, èserrang secara dhep-adhebbhân, Islam ta' kèra sajân kènè', tapè sajân kowat. Islam èserrang kalabân pedang, Islam èserrang kalabân tembak bom bân samacemma, nèka la biyasa. Tapè nèka ta' pernah maghâgghâr atau melemah ka Islam, wallah, ta' kèra pernah. Sèngghâna orèng kafir mèkkèr, Islam rè mon kènè' èserrang èbom dâ' iyâ arè dâ' ghunana, mala ajân kowat Islam rè. Akhirnya napa? Mereka mengubah strategi. Mereka mengubah strategi. Napa strategina? Dâ' remma carana neng Islam malè jhâu dâri aghâmana. Karna orèng kafir tao, arè Islam sè kowat bânnè kèng polana jumlana, tapè karna kayakinanna kowadhâ imanna mereka. Dhâddhi dâ' remma carana malè Islam rèya, orèng Islam rè jhâu dâri Islamma. Dibuatlah propaganda. Napa? Di antarana sènga', mon orèng coma kèng ngajhi èlmo aghâma, ta' nemmo sè èkakana, la. Orèng mon coma kèng ngajhi kètab, sènga'. Dhâggi' mon la rajâ ta' andi' ijazah, ta' nemmo kalakowan, ta' nemmo sè èkakana, la. Terros ècuci otak. Ècuci otak. Saèngghâna bânnya' maso' mangkèn ka orèng Islam kakobâtèran akadhi nèka. Karna wallahil azim, Islam ta' kèra ancor dâri lowar, tapè Islam bhâkal èancor bân orèng Islamma dhibi'. Ta' cokop ghânèka, Islam padâ Islam èpamoso. Ta' osa nèko ka luar negeri. Di negeri kita sendiri, Indonesia, laèn bendera amoso, padahal padâ Ahlus Sunnah wal Jamaahna. Sèttongnga ijo, sèttongnga potè, amoso polana laèn bendera. Bhender napa bhunten? Polana sèttongnga benderana potè, sèttongnga benderana ijo. Laèn bendera, laèn organisasi. Amoso. Tapè menjalin hubungan sè harmonis bân non-Islam. Napa nèka nyamana? Bân orèng kafir mengajarkan napa? Toleransi. Tapè kepada Islam saling curiga, saling amosowan karena ta' padâ organisasi, ta' padâ bendera. Lah, nèka termasuk propagandana orèng kafir. Akhirnya can ghellâ' penting, nèka bânnè coma illal ladzina amanu, iman ghellâ' non, bânnè iman bil lisan to. Tapè iman bil qalbi. Iman kalabân atè sè ongghuwân. Bânnè coma kèng ghellâ' non, mangkèn nèka bânnya' orèng kadhâng lebbi ghellâ' non, ghellâ' non. Ca' kasarra, mangkèn nèka orèng bânnya' lebbi ghendheng dibandingkan hewan. Ghellâ' non. Pernahkah kita nèngalè kocèng ta' ngèdhâ tèdung kapèkkèran sè èkakana lagghu'? Pernah? Bâdâ. Bâdâ, bâh, kocèng aseng-bluseng, "Ko' kakana apa lagghu', yâ? Ko' kakana apa lagghu'?" Bâdâ. Bâdâ mano' ta' ngèdhâ tèdung kapèkkèran sè èkakana lagghu'. Ala tasma'u qaulallah? Apa ta' mèreng dâ' ka dhâbuna Ghustè Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Dhâbuna Ghustè Allah sè ajhânjhi, Ghustè Allah sè ajamin, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tadâ' makhluk sè bâdâ è bhumè, sè kafir, sè Islam, sè celleng, sè konèng, sadhâjâna jennissa makhluk, sè manossana, sè jinna, sè hèwanna, illa 'alallahi rizquha. Ghustè Allah sè nangghung rejekkèna. Ghustè Allah sè ajamin rejekkè. Nèka jaminan dâri Ghustè Allah. Paghi' ngoca' iman. Ngèrèng mon la karan iman, pasra'aghi sadhâjâ urusan rezekkè dâ' ajunanèpon Allah. Wabil khusus bagi para rèng seppo, alhamdulillah ka'dinto bâdâ pondhuk, bâdâ madrasah. Pamaso' ana'na ka dâlem pondhuk, pamaso' ana'na ka dâlem madrasah, karna ka'dinto termaso' penglaris usahana rèng seppo sè bâdâ è ro. Bânnè kaulâ sè adhâbu, Ma'. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha takaffala li talabil ilmi birizqihi." Ghustè Allah sè nangghung rezekkèna orèng sè nyarè èlmo. Ghustè Allah sè ajamin rezekkèna orèng sè nyarè èlmo. Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad mèreng hadis ka'dinto. Napa dhâbuna beliau? "In hadza takaffulul khas ba'da takaffulil am." Arè tangghungan sè èjamin bân Ghustè Kanjeng Nabi dâlem hadis rèya, arè jaminan secara khusus bagi orèng santrè atau bagi orèng-orèng sè nyarè èlmo aghâma, è samarèna tangghungan secara umum. Tangghungan secara umum ghellâ' ka'dissa dhâbuna Ghustè Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Can ghellâ' ta' jhelling sè mèskè', sè Islam, sè kafir, sè ahli ibadah, sè ahli maksiat, nèka ètangghung kabbhi maso' dâ' ka ayat, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Khusus untuk para santrè, khusus bagi orèng sè nyarè èlmo, dhâbuna Kanjeng Nabi bâdâ tangghungan secara khusus polè. Dhâddhi andi' duwâ' tangghungan. Mon ana'na sampèyan ngajhi, endâ' ngajhi èlmo aghâma, endâ' toju' è madrasah, endâ' toju' è pondhuk, maka nèka sèttong kaotamaan untuk penglaris usahana bapa' sè bâdâ è roma. Nèka jaminan dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon, paham, èngghi? Kèng bânnè pas ta' alako, rèng, ghi. Dhâggi' molè, hop la, engko' la ta' alandu'a, hop la, engko' la ta' ngarè'a. Can kèyaè ollè bâdâ sè nangghung rezekkèna. Èngkèn ghâllu, ghi. Bânnè padâ nèka carètana, Ma'. Karna tawakkal nèka cem-macem bânto'na, ghi. Ghi pon ta' napa bân ta' osa ghi' alandu', ta' osa ghi' alako, ngèrèng. Bisa, bisa. Kèng bâdâ sèttong bhâi saradda. Ta' napa ta' osa alako, ta' kèra kalaparan, ajamin. Kèng bâdâ sèttong sarat. Napa saradda? Mon la sampèyan ta' onèng bhidhâna pèssè bân dâlubâng. Ghi, mon la ta' onèng bhidhâna emmas bân bâto, la ta' osa ghi' alako sampèyan. Pon la sèla ngepar sajâdâ, adhep bârâ', adzikir ka Ghustè Allah, ta' kèra kalaparan. Ya, mon ghi' tao bârnana pèssè, jhâ' andi' ghâllu, rèng. Ghi, pakèn toju', can kèyaè la ta' osa ghi' alako, can la bâdâ sè nangghung kabbhi. Èngkèn ghâllu laèn carèta, ghi. Jhâ' abâ' ibadah ghi' song nyongsak nyonglet. Ghi, kadhâng ketika ibadah sè paddhâng dhunnya kabbhi. Allahu Akbar, paddhâng sè dhunnya kabbhi. Wah, minta ta' alako. Mangkana enga' dâ' ka carètana sèttong tempo bâdâ sèttong sahabat. Sayyidina Umar. Nabi ta' kalèp napa Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar kadhiyâ. Dâ' sèttong carèta, Sayyidina Umar bin Khattab pernah lèbât è pèngghirra masjid. Mèreng orèng adu'a è dâlem masjid. "Ya Allah, abdhina terro soghi, ya Allah." Adu'a è dâlem masjid, èkèrèng sareng Sayyidina Umar. Ètèngalè sareng Sayyidina Umar, ternyata bâdâ orèng adu'a è adâ' è masjid, sè dhina paimaman. Adu'a, "Ya Allah, abdhina terro soghi, ya Allah." Èpanggil bân Sayyidina Umar. "Ya, ya, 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 dina." "Èngghi ka'dinto, Khalifah." "Kakè terro soghi, ya?" "Èngghi." "Mon terro soghi, kala' landu'na, Cong." Jhelling sahabat sè laèn, wa' alandu', ro. Bâdâ sè mokka' toko, bâdâ sè usaha, mon terro soghi, ala. "Wa qad alimta anna as-sama'a la tumtiru dhahaban wa la fidda." Apakah toman kakè ngatèla' langngè' pas ojhân emmas? Ojhân pèssè toman? Ta' toman, mon terro soghi, ala. Alako. Lah terros dâ' napa ma' kèncan soro jhâ' ghâbâtèr ghi' soro alako. Dâremma, dâ' nèka, pèrengngin, pèrengngin. Nèka padâ kè dâri Habib Abdullah bin Al-Haddad, dhâbuna beliau, tawakkal bâ'-abâ' nèka napa? "Khudil asbab wa la ta'tamid alal asbab." Ngèrèng bukka' tokona, ngèrèng landu'na. Ngèrèng landu' anona, napa nyamana, sabâna, ngèrèng bukka' usahana, ngèrèng alako untuk nyarè dhunnya, Tapè sènga', jhâ' apèkoko, jhâ' kayakinan bahwa lèbât lako rèya abâ' dhâddhi soghi. Paham, ghi? Engko' mokka' toko rè bâkon, ko' mon kenceng mokka' toko dhâggi' soghi. Lamon èbâlik, sampèyan aè'tikot kayakinan lèbât kalakowan ko' bisa soghi, ghâlânon kalakowan ghânèka biyasana adina'aghi bhâjâng. Anapa? Karna ayakin engko' sajân kenceng alako engko' bisa sajân soghi. La, khudil asbab wa la ta'tamid alal asbab. Kala' sabâb ngolè dhunnya, kèng jhâ' apèkoko, jhâ' akayakinan sè bisa masoghi abâ' lèbât kalakowan. Du'a dâ' Allah, abdhina niyat alakowa, abdhina kalowar dâri roma, nyarè nafkah, nyarè rejekkè, karèna pasra dâ' ajunan. Karèna rejekkè, lancar ta' lancar nèka abdhina pon pasra dâ' ajunan. La nèka tawakkalla bâ'-abâ'ân. Ngèrèng alako kèng jhâ' akayakinan. Jhâ' akayakinan jhâ' lèbât kalakowan abâ' bisa. La orèng mon andi' pèkoko tegghu'ân akadhi ka'dinto, insyaallah kawâjibhân dâ' Ghustè Allah ta' kèra èdina'aghi. Karna yakin, sè aberri' ngakan engko', sè aberri' rejekkè engko', Ghustè Allah bânnè tang kalakowan. Sèngghâna ketika adzan dâpa', bâktona solat dâpa', èdina'aghi kalakowanna, entar abhâjâng. Dhu, napa ma' kèya jhâ' kasabâdhâ tatangghâna ghulâ ta' ajâng-bhâjâng soghi nèka. Ghi. Ta' ajâng-bhâjâng, bahkan bâdâ orèng kafir. Dhu, pèrèngin, pèrèngin. Para rabu, pèrèngin. Dhunnya nèka bânnè coma kèng sebatas mabânnya' pès. Dhunnya nèka bânnè coma sebatas mabânnya'. Kaulâ pernah bâdâ sèttong orèng namoy ka roma kaulâ è Bhângkalan. Namoy acarèta masa laluna. Nèka kèng coma èmodhân sebagai gambaran, jhâ' dhunnya nèka ta' selalu membahagiakan. Mon kèng jhâu dâri ajunan Allah, nèka sèttong carèta, kisah nyata. Acarèta orèng ghellâ' namoy, "Makè kaulâ dhimèn alako lajârân," karna è Bhângkalan biyasana kalakowanna mayoritas orèng lajârân, ghi. Alako è kapal kassa. Kaulâ makè mon dhimèn, ghi' bâkto alako lajârân nèka pèssè ghâjiyân sabulân 100 juta nèka pèssè biyasa 100 juta. 100 juta nèka pèssè biyasa. Tapè kaulâ odi' ruwet makè. Tanya'aghi bhâjângnga dâ' remma. Ghi' tadâ' mon bhâjângnga makè ta' sempat. Ta' sempat sè abhâjâng, sibuk bân kalakowan pasana, ghi' pasa polè. Bhâjâng ta' abhâjâng, napa polè pasa? Akhèrra napa? Nèka carètana orèng nèka akhèrra kaulâ entar ka sèttong habib. Kaulâ acurhat. Kaulâ nèka pèssè bânnya', tello ta' bi'-kaabi'. Tapè odi' ta' tennang, ta' tentrem. Ambu dâri kalakowanna. Bi' habib ghellâ' ècarèta'aghi ambu dâri kalakowanna. Èngghâna kaulâ ambu, bâdâ sakarèna pèssè kaulâ ngobângè aladdhâ ghâbây roti. Kaulâ mellè alat ghâbây roti, kaulâ mangkèn molè ka Madhurâ, mokka' toko roti, aghâbây roti, kaulâ usaha roti è ma-roma. Alhamdulillah, saarè mungkin penghasilanna antara 150.000. Tapè kaulâ tennang, lebbi tennang dibanding lambâ'. Bayangkan, mon lambâ' sabulân pèssè 100 juta pèssè biyasa, mangkèn saarè penghasilanna coma 100.000, 50.000, nèka odi'na la arassa palèng bhâjjhrâ. Anapa nèka sè èkoca' dhunnya sè bârâ? Can ghellâ' nyarè dhunnya bânnè coma kèng sebatas nominal to, mabânnya' arta bânnè nèka to, tapè nyarè dhunnya sè bârâ. Bu, Pa', pèrengngin. Manabi empèyan nèngalè berita è HP nèngalè. Ghellâ' non è luar negeri sè bânnya' bunuh diri, bânnè kan rèng kèng mèskèn, kassa'. Bânnya' artis. Bânnya'. Padahal pèssè dhunnya ta' bi'-kaabi', tapè abâ'na akhèrra matè bunuh diri. Anapa? Karna ta' bârâ. Ta' bârâ. Dhâddhi tokang tanè. Andi' penghasilan 50.000. To mungkin ta' dâpa', tapè cokop sè èkakana, cokop ka kalowargana, along-polong bân kalowargana, senneng napa bhunten? Tentrem napa bhunten? Bisa along-polong bân na' poto, bisa along-polong bân kalowarga. Alako kalowar tapè ta' long-polong bân kalowarga, jhâu dhâri bhâlâ tatangghâ. Ghâlânon terkadang molè jenazana ka roma. Ta' sempat sè along-polong bân kalowarga. Nèka nè'mat sè sanget rajâ. Pon, can ghellâ'. Abâli polè ka ghellâ' kaadâ', dhâddhi can ghellâ' ta' cokop iman bil lisan, tapè harus iman kalabân di antarana pasra'aghi sadhâjâ rezekkè dâ' ajunan Allah, pasra'aghi sadhâjâna rezekkè ka ajunan, abâ' usaha, abâ' ngèrèng alako usaha, karena pasra dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', sè nomer duwâ', napa dhâbuna Ghustè Allah, sarat malè abâ' dhâddhi orèng salamet? "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Ta' cokop coma kèng iman, ta' cokop kèng ngako abâ' orèng Islam, tapè bâdâ sarat sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto amilus shalihat, harus mabânnya' alako amal ibadah. Dhu ma'kè ta' sempat kaulâ sè aduha'a, dhu ma'kè kaulâ ta' sempat sè asonnadhâ. Pon, bhân ta' osa asonnat mon ta' sempat. Ngèrèng la-kalako, napa sè èkalako, yang penting kaulâ messena, jâgâ solat lèma' bâktona, jhâ' sampè' èdina'aghi. Paham èngghi? Bân empèyan alako nyarè rezekkè, nèka tamaso' can ghellâ' abâliyâ dâ' kornèyadhâ teppa' dhâddhi amal ibadah. Ghi-paghi kalowar entara ka sabâ alanduwâ. Aniyat, "Ya Allah, abdhina aghâdhuwân na' poto, abdhina aghâdhuwân binè, aghâdhuwân ana', aghâdhuwân kalowarga, abdhina mangkèn kalowara nyarè èngon onto' anafkana kalowarga, atèngka." Napa dhâbuna olama? Maka setiap tèngka'an ollè ghânjhârân fardhu, ollè ghânjhârân wajib. Nèka tamaso' amal ibadah. Ghâlânon, bânnè coma kèng masalah bhâjâng. Nyarè nafkah tamaso' ibadah. Kor teppa' niyat. Kor teppa' kalakowan. Paham èngghi? Paham èngghi? Pon, sarat sè nomer tello' dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an ghellâ', napa? "Watawasau." "Watawasau bil haq." Salèng anasèhatè. Tawasau nèka ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Tawasau nèka bânnè coma kèng lebur malaèn orèng, ghi. Bânnè kèng coma lebur anasèhatè orèng, ghi. Tapè abâ'na harus senneng narèma nasèhat dâri orèng la. Karna kadhâng bâdâ orèng lebur ka lao' ka dâjâ anasèhatè malaèn orèng. Kèng abâ'na ketika abâ'na ènasèhatè, alès acampo. Theng-serothengngan ta' tarèma ketika abâ'na èbâlâ. Cokop napa bhunten? Ta'. Dhâddhi harus napa? Harus senneng. Mon kèng can ghellâ' èbâlâi orèng ta' bellis bân ta' bhunga, ta' cokop, harus senneng. Mon èbâlâi orèng, ènasèhatè orèng, harus senneng. Bânnè coma kèng ta' ngamok. Harus senneng ketika ènasèhatè bân orèng laèn. Nèka nyamana tawasau. Bânnè kèng coma lebur ngèdingngaghi nasèhat. Ghâlânon bânnè coma kèng lebur ngèdingngaghi pangajiân. Tapè abâ'na harus senneng malaèn orèng la. Abâ'na harus senneng ketika bâdâ kamongkaran, bâdâ kama'siyadhân, cegghâ ghellâ' ma'siyat, lang-lang ghellâ' ma'siyat samampona. Abâ'na ta' bu-ambu entar ka pangajiân, lebur ngèding pangajiân, lebur ngèdingngaghi nasèhat, tapè ketika bâdâ tatangghâna, kalowarghâna sè ama'siyat, nèka ètorot, nèka ta'. Dhâddhi, maksodna apa? Harus can ghellâ' dua-duanya, lebur anasèhatin, lebur narèma nasèhat dâri orèng la. Lebur narèma nasèhat dâri orèng laèn. Tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Dhâbuna ulama, seandainya Ghustè Allah nyokopaghi ghân tawasau bil haq, cokop. Karna as-sabru yadkhulu 'alal haq. Karna sabbhâr maso' ka parkara sè bhendher. Tapè Ghustè Allah menekankan polè tawasau bis sabr. Anapa? Karna as-sabru, karna sabbhâr nèka parkara sè berrâ'. Karna sabbhâr nèka parkara sè berrâ'. Sabbhâr kèya mon ngoca' ghâmpang, kèng mon ngalamin berrâ'. Dâ' remma sè sabbhâr, namen bhâko kènè' ngojhân pas kèna pèsowan, ghi. Sabbhâr napa bhunten ghi ta' sabbhâr? Namen bhâko la para' anu pas kèng ojhân terros. Apa pèsowan jhâ' langngè' pola kèng coro' langngè'. La ilaha illallah. Yâ makè sabbhâr, makè jhâ' rèng bâdâ bâtessa. Berarti ghi ta' bâdâ bâtessa sabbhâr bilâ? Mon la matè. Paham, ghi? Baru mon la matè dhâggi', ta' napa makè ta' sabbhâr. Ghi, mon ghi' odi'â, ngèrèng sabbhâr. Mangkana ghellâ' non para rabu sè molja. Dâri para nabi, ambiya, sè èpèlè termasuk ulul azmi nèka bânnè èbitong dâri bânnya'an pangèkot, ghi. Tapè sè palèng rajâ sabbhâr. Sè palèng rajâ sabbhâr. Sabbhâr, sakèng rajâna maqamus sabr, bi' Ghustè Allah èpapolong, èpadempet è dâlem Al-Qur'an. "Innallaha ma'as sabir." Bânnè kadhudhugan dhân-bâdhân nèka sè sanget molja mongghu ajunan èpon Allah. Sabbhâr bânnè coma è dâlem musibah. Sabbhâr bânnè coma è dâlem cobâ'ân, tapè sabbhâr è dâlem ngalakonè ibadah. Sabbhâr è dâlem ngajhâuwin ma'si. Sabbhâr è dâlem ngajhâlânin ta'at. Paham, ghi? Pon. Abâli polè ka bunadâ, karna nèka abang-cabang nèka bu ghellâ', ghi. Abâli ka bunadâ, insyaallah nèka pas marè, ghi. Abâli polè ka bunadâ, sè bunadâ kadhibi'. Termasuk tempat sè mustajab, can ghellâ' napa? Imma tempat, imma wakto. Sè palèng terakhir, imma tor kadhâng ghellâ' napa? Mustajab nèka kèng dâri orèng, dâri orèngnga. Orèngnga ahli ibadah, orèngnga paraddhu ka Ghustè Allah. Mangkana, adâ' kita rèng Madhurâ. Kadhâng kan ngonjhâng kèyaè, aton nyabis dâ' ka ulama, nyo'on du'aaghi. Karna napa? Karna orèng sè sajân semma' dâ' ajunan èpon Allah, nèka sajân ceppet mustajab du'a. Akadhi mangkèn nèka, kaulâ sadhâjâ la dâ' laèn akompol è ka'dinto è dâlem mengadakan acara haul untuk nyambhung abâ', untuk nyambhung abâ' dâ' ka para ru-ghuru, malar moghâ paghi' bisa along-polonga, ghi. Mandhâr moghâ paghi' bisa along-polonga sareng sadhâjâ para masyayikh, para ghuru è dâlem sowarghâna ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ka'dinto dhâddhi simbol bahwa abâ' ingin selalu ikut andil è dâlem setiap parkara sè ahubungan sareng Islam. Wabil khusus sè selalu ahubungan akait berkait sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna hakèkaddhâ kita nyambhung ka ghuru, nèka hakèkaddhâ nyambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa? Karna sombherra èlmo. Sombherra èlmo nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ètoronnaghi dâ' ka para sahabat, ètoronnaghi ka para tabi'in, ètoronnaghi ka tabi'in tabi'in sampè' dâpa' dâ' ka ulama, sampè' dâpa' ka para masyayikh, sampè' dâpa' ka para asatid ru-ghurun kita sadhâjâ, tadâ' laèn abâ' nyambhungnga sanad, nyambhungnga ikadhân, malar moghâ paghi' abâ' èpamaso'a dâ' ka rombonganna beliau-beliau, maso'a ka dâlem sowarghâ bila hisab, sesuai dhâbuna Ghustè Allah, "Yauma nad'u kullu unasin bi imamihim." Karna paghi' è arè kèyamat, manossa bhâkal èpanggila sesuai imam-imamma, sèra sè ètoro', sèra lambâ' sè èghâbây panotan, sèra lambâ' sè èghâbây imam. La nèka paghi' sè bhâkal èpanggila mon abâ' ghellâ' non dâri dhunnya lampon anisbataghi ka orèng-orèng kafir, lampon mengikuti jejak-jejak orèng kafir, maka èkabâtèrèn paghi' bhâkal arombonganna bân orèng kafir. Tapè sabhâligghâ, mon abâ' menisbatkan, mengikut andilkan è dâlem setiap sè ahubungan sareng para ru-ghuru, wabil khusus sè selalu nyambhung dâ' ka para Ghustè Kanjeng Nabi, malar moghâ paghi' abâ' areng-sarengnga para ru-ghuru bisa apol-kompol maso' ka sowarghâ bila hisab, maso' ka dâlem sowarghâna ajunan Allah tanpa hisab, bisa areng-sareng sadhâjâ paghi' neng-enneng è budina bhendherana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân malar moghâ lèbât parkompolan ka'dinto, sadhâjâna sè hadir ta' jâgâ dâri tempat ka'dinto kecuali saporana ampon èangka' sareng ajunan Allah. Sadhâjâ dusana ampon èsapora, sadhâjâ hajhâddhâ ampon èkabullaghi sareng ajunan Allah. Ya Allah, manabi bâdâ dâri orèng sè hadir ka'dinto sè sakè', atau kalowargana sè hadir, atau bhâlâ tatangghâna sè hadir, pabârâssaghi, ya Allah. Ya Allah, manabi bâdâ sè andi' otang, palunassaghi, ya Allah. Ya Allah, manabi bâdâ sè andi' karowadhân, ya Allah, angka'aghi karowadhânna, ya Allah. Ya Allah, sapora'aghi sadhâjâna dhusana orèng sè hadir. Ya Allah, jhâ' pamatèyaghi orèng sè hadir kacuali dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah, matè dâlem nyambi iman, ngollè ridhona ajunan, ya Allah. Ya Allah, abdhina nyo'on barokana para ru-ghuru, pajembhârrâghi odi'na sadhâjâ orèng sè hadir, kalowargana sè hadir, tatangghâna sè hadir. Ya Allah, برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب في قلوبنا الإيمان والإسلام والطاعة وقراءة القرآن وجميع ما يقربنا إلى الجنة من قول أو عمل، وكره في قلوبنا الكفر والشرك وجميع المعاصي والفسوق والعصيان وجميع ما يقربنا إلى النار من قول أو عمل، واجعلنا من الراشدين. اللهم بلغنا إلى جميع مقاصدنا وحوائجنا من حوائج الدنيا والآخرة بكل سهولة ورضا من الله ورسوله، وتب علينا، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك، اللهم ارزقنا علما نافعا، ورزقا حلالا واسعا، وعملا متقبلا، وذنبا مغفورا، وأولادا صالحين، وذرية صالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك نبيك سيدنا محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك نبيك سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعانا بسورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Para rabu sè samè molja, mungkin coma nèka sè bisa abdhina sampayaghi, korang lebbina nyo'on sapora. Walaupun sakonè' mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, bân mandhâr dhâddhiyâ moghâ-moghâ parkompolanna kita sadhâjâ ka'dinto ècathetta amal ibadah mongghu ajunanèpon Allah, dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân sabâb kajembhârânna abâ' dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau kami haturkan jazakallah khairan katsira. Mudah-mudahan kita semua bisa mengambil hikmah dari mau'izah beliau dan menjadi ilmu yang bermanfaat barokah dunia akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Acara yang terakhir ini merupakan acara yang terakhir, maka acara pada kesempatan malam hari ini kami nyatakan sudah selesai. Terakhir dari kami, manakala ada kesalahan baik dari kata ataupun tingkah laku yang kurang sopan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau mau diisi hadroh, monggo, iko. Wes lah. Anu, anu. Tang istri. Bagian cè' kanca adu nih. Hah? Dâ' ka sadhâjâna alumni, nyo'on jhâ' palèmanaghi ghâllu, korsè polongaghi. Bagian pemuda-pemuda, korsè papolongaghi dhimèn. Ta' langkong. Manabi sè seppo, palèman ta' napa. Ngèmpo' salon, salon, salon.